isizwe futhi ngeke size sibe isizwe singenawo umhlabathi. Umhlabathi njengoba ubaba ongizalayo iSilo uMdlokombane wayehlezi esikhumbuza ukuthi izulu omnyama ngaphandle komhlaba, ngaphandle komhlabathi nangaphandle kwenkosi akukho esiyokwenza, futhi sikhumbule ukuthi umhlabathi uyingubo kaZulu. Ngalokho siyakhumbuzana ukuthi siyisizwe esibusisekile ukuba ngalesi sikhathi samanje emva kweminyaka e-144 mhla ka-22 uliwa lapha eSandwane, namanje ubuzulu bethu busamile, ubukhosi bethu busamile, nomhlabathi wethu usasekhona. Lo kumele ukuthi siwuvikele nina beSilo. Bona wonto bayede sikhumba sengwe hathi ngesenyathe emnyama yebo ngiyasisonga, yebo siyadlangalala nabakwabo bake basisonga ngoba bedlila ngabe lomlilo kwingonyama udla amathole ezinyathi hawubhabhu yakhinga upheleke intengo lenyathe emnyama hathi bayibangile labakwaZulu iyavusela abantu ukuphithana emakhanda bonke lobhanqule abanini bensimu bengawusiphula siyawuhangu silikoba ngelomlilo sisedebeni lapha kuba kokhetha umthandayo sebantu bethe bayasotha yabo siyabahangula yuthulile zichwe yuthulile zinyathi lwadida umnumzana uStil Ramaphosa waphuma phaphatheka lapha kwakhetha umthandayo wazophuma ngekhala esafohla ingonyama lukhwezelwe inkosi uthanda ngobantu beyintombi lapha amazibaleni sakhozola inkosi umthokozisi lakhayilihle lapha amaqampini bhuku uditsi yawo inyanga neyikhwama zayo yemudle mkhafula 3 seconds obezela ngokwanyana unotanda ubukwa nalobe nje ngokizwe lapha emathunini usabhonga nqaphaza umgiliji uyihoke ezalwa kwanhlebo akaze ayiqiza iqakala imgomo yeCovid wahlomisa ibutho sayitshala ingonyama wonenga into yodwa wathwala isidlokolo waqonda inkandla kukedle ihlekisa maqede waliqaqa wanukala udokotela ukhumalo womkhandlo sawusuthu wanukala umntwana utsikalende waba kwaminyamazi iphunga lasaloku goba izizwe obezala kwamaphaka wamhaqu uSipho Masefa ezolwa komhlobo ngikhuluma nje umntwana uTinapho ebuya ntila usabathi uyaligeza udeje ezolwa komfusi haligezeki sinama sinamathela inyosi umnqobo yaza dubu ubukhosi bukuzothulina umkhono nodaka odlwa ibandla halazela avuna inhlala mlonyeni abayithethe inkondlo ithokazi bathumisa uZulu kasoba libusa lelela kwaZulu obuhlulo isizulu ondini mhlaye okhuza abantu bakayise abafa beyitapela ngenxa yendlala wathi mandiya phezana ukubulala abantu ePhoenix. He was not born to read the papers but born to lead the Zulu nation because the hatred from different ethnic groups is so vitriolic, motivated by politics. Mningi ebalonyambisi yasabela kusabela izwe lonke khawuleza hlobo sakhe yoyifita mhlambi yamaduna kulindile kahle kahle phungulu yasindwa kusindwa ukuphuluma okwakwena endlini mbe ngohlula bosi uhlula uzibezela kwaJiyane wahlula umdumsene ezala kwaNtuli mhlangano wahlala emhlanga kwaZuma hawihlahlanga indlela baqedwa ngqongo nongoma kobe kaduduzana zonke zamuka namanzi wayekona ndeleka sihle ebezala kwazikalala mthomboko boza sidle sivune hey inkomo zokhokho baso hlangana amakhosi nyama ibanya sisonga ebonyakalala nababo bake basisonga obabadlila ngabe nomlilo ubhele kwethe olenyathe nyama athi bayibangile abaZulu iyavusela abantu ukuphithana
Abasana Makanda, Upotolo Panule, Abanini Benzimu, Abasabella Sipula, Sihamu, Abosidi Comadomino, Basisai, Eli Mumaka Sandayo, Sababa Shabaya Sota, Siaba Hamuna, Lupula Tipe, Lupula Yati, Lucky Lumka, Cyril of Apota, Okuma Papatela, Wakatom Sandayo, was for Fortune Excana, as a Pumi Payama, Lucas the Rain calls to Chanda, Dr. Tombi, Dr. Beleni, Dr. Rain Cosi, Chomosisi, Dr. Elise, Dr. Tombi, who you see, Yawina and Lake Pamatayo, Yamukam, Kapuri second, Robert Opayana, Ulan and Pua, Robert Jamoniswe, Dr. Makulini, Sapawana Pasum, Iliki Hobo, Obeta one Evo, Agasa, I can't from your property, what's your Misimuto, Saitani Puyama, Olana Java, what's on the Shawano, what's on the Anda Davisa, my Giovanni Kaka, Olugalu Kumano, Omkano Sosuku, Olugalu Lente, Obaminamati, Pumana Salopo, Hiswe, Obesa, Omakaya, Namahai Kusipumasefa, Obesa, Omshomo, Sabatarian Tilandina, Umwalam Tilopo, Samhaka, Utenja, Obesa, Power Fusi, two to the Leslie, Tindalas Valley, Yavichamatelli, people of the Sisima, Avenista, Amaguman Pala, Echamanosha Pagana, Omukamele, Obesa, Shamase, Opusita, Pasitana, Isima, Walla.